Tarapung ahawar atowar kawi ajokrat kisung. Karbi ok Kipru arni paceton dun si dilai aroy ok Kipru dun. Kang tenon birtang tonpen cethandam lonang. Nilip konstituensi ke parlo Tarapung ahawar non pu anta towar ke ledam thekthedet pen ajograt kisum kai keta jut un e pleng un e lang. Ason si mandet lo. Pinpur damme barla aporlo terat ke kisung lopu aprang pensi tame cicini et kanglit kang ther ke cethan si joklot lo. Lasi tong sekot pen Karbi Anglong Autonomous Council ake theki ding atum aphan mate non kachari bom BJP a sorkar mate tim Karbi Anglong CM Dr. Tuliram Ronghang lapen MLA Dr. Numol Mumin lapen local MEC atum Rabjin pen towar keklem PG aphan cerok tok arat atum kai kita kacenengri padopon. Sita menon pu anta keklem ponji angthek awilang lasinon towar koan kedam kewang kisumma langpon sinang. News Desk Report Public TV Karbi Anglong. Itu yang prok siang bangke nang paha panjang pena Tarapung ajak kami dari motor celengan pun teh kalah. Dilai aroy along rong trok arat cingrum si rihu pen Karbi ok pru arani pamandun. Jangmipo nipai trok arni ke Karbi ok kipru arnilo. Apot si amlukhi along dodo akarbi atum rong trok arat cingrum si Karbi ok kipru arni kapamandun. Labangso ok kipru arni rire aprang dilai aroy arnam arni aphan banta bohot pen cepa mesi ok kiri pangceng ponlo. Bangso ok kiri aron ateng pen ruthe ridam si aron pen ok nep pon rinti. Tang terat alam thepen le arjupon sinak. News Desk Report Public TV Karbi Anglong. Tum rong khilu hawar pen nang litum media doan than setabe kardom nang ci pila pen ni litum ning kang sampen nang litum nang ci tonono anso se nang litum kiklem ke dama phan mesene phan ni hin pen ni litum rat pen ta churulo athema pini bang aprang ho aku pen stame Karbi ok group pu pathik pen lasi bang council pen pini e kalang lo April tarik thok arni je Karbi ok group la swani ni litum ladak rong truk do nilitum rong truk pen si nilitum rumet habit dam si nilitum ki phudam si pini kibi ke thi ladak rong be rong thak rong truk arong pen nilitum la dilai aroy along nilitum rumet pen nilitum ok chuprulo la si nitum arong sitamin nitum arong dam nang pen nilitum kibi ke thi sar pusar hang tum pen samining che parong bophan si nalitum media tum han saminang chohang lapen nang litum media tung wanglo ni litum an larong trok ari so yang penggedang lok sarpi sarbu tum an samen ning kang arong lo ning samlo laben pini ni litum kiklem kang tang kali kidam kang tang ali ni litum banta bhot pen ni litum dilai aroy arna ma phan ni litum je man peng pipen banta bhot pen man peng pipen ni litum ok masap so wes tamen litum kachuri ji pulaso along si ni litum nang litum media athengno long se tame ni litum la so alam nang chipak lang don lasi la so bangke nilitum phan same ke thege ding tum same mayok sitame la nilitum je son choklem det la pu aron kedam long nilitum jo nangerudun mate tikuk timang nai pidundi de phan se nilitum ahin pen rong trok pen same nang chuning rilo la se nililam lan se kang ton lo. Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen LAC ke Thom Difu LAC Haroghat LAC lapen Bokajan LAC ke parlo pon konstituensi tin along Jangmipo hini lapen kresi arni an Mondol Congress Committee
Tour program ke paman ponji aphan lamcak kacipi pon ateng pen pini jangmi po hini arni nomati konsidensi along lapen Mahamaya konsidensi along ke paman pon ke cengsi arani paman pon along KADCC amai pu sumrong hang cetong dun labangso MCC Wistur program ke paman pon along nomati konsidensi mondol kongres komiti asai hem along lapen Mahamaya konsidensi along longkam teron auditorium hall along si paman pon lo bangso amai along KADCC amai pu sumrong hang lapen DCC Vice President Vidasing Rong P. Samson Ingti lapen AICC Members Asok Teron lapen nomati Mondol Congress Committee amai pu dhanti bora pen cenglok Congress asong along klem bang pu bang thi atum cetong dunsi ing samjin pen pacun pon News Desk Report Public TV Karbi Anglong. Karbi Anglong Autonomous Council Judet Pena Karbi Anglong District Committee Pena Mondol Congress Committee Tinelong हमने MSC constituency Tinelong Kahumri Dam so program kita MSC pini ini tuh keceng porno 2 tarik pena 11 tarikan so pini keceng lo 2 tarik lo keceng si kat nomati Mondol Congress Committee so kami pangceng lo joint extended meeting Mondol Congress Committee Salah nang litum non klempon ko anang pene do mala support kan non si keceng lah atema Karbi Anglong Autonomous Council election Judet pena bi itu Prungri prung jama sang sudono ning kawai pena bene asino ni itu putot kahumri dam lo kahumri tempat keceng lo lah organization akan lagi klaim ye papan cengkol lo non MP election sih panceng ko election apa itu organization board committee lo kele papan district congress committee papen block congress committee mondal congress committee papen board committee ini lokan tadi support kuri organize kuri atko kam thurdam aisap sih itu maka pangtangnya